rumput ladang itu harus kemas, tidak tidak semak, harus bersih. So ini kita jaga. Yang ketiga, memupuk ataupun kami bisa membaca. Ini juga penting. Tanpa pupuk, tanpa baca, buah tidak keluar. So ini adalah satu daripada tugas utama. Yang selebihnya ini mengumpul biji gelerai, sama juga dengan kita yang memanen ini. Biasa kita panen buah akan jatuh, akan menerai darinya biji-biji itu. So biji-biji ini penting, harus dikutip, harus dikumpul dan dijual. Biasanya ini adalah kerja-kerja orang perempuan. Mana ada perempuan atau istri-istri orang yang ikut suaminya, kita suruh dikutip biji yang lerai. Yang ini contoh pemanen buah. Kita ada dua jenis cara untuk kita panen buah. Yang satu ini adalah mekanisasi. Mekanisasi ini kita menggunakan mesin. Kita panen menggunakan mesin. Ini kita menggunakan mesin. Satu lagi, ini secara manual. Kita menggunakan sabit dan rumah. Tapi kebanyakan pekerja tidak suka cara mekanisasi itu. Dia lebih suka lebih cepat. Jadi mekanisasi itu biasanya kita gunakan ataupun orang-orang tempatan menggunakan di kawasan-kawasan yang masih muda. Kalau di kawasan yang sudah macam tinggi, biasanya mereka akan menggunakan tombak dan sabit. Mereka yang mahir satu kali dari tombak memang putus laju lebih cepat daripada yang menggunakan mesin. Walaupun kita ada sediakan mesin, kebanyakan mereka pekerja yang kita ada sekarang memilih untuk menggunakan ini, masih menggunakan cara manual. Ini mengumpul buah tandan ataupun buah sawit, seterusnya mengangkutnya ke tepi jalan. Dulu kita angkat, kalau kita ambil buah di tengah-tengah ladang, kita angkat buah, kita punya apa tu, ambok kalau lebih sebut di sana untuk pikul dah sampai ke tepi jalan. Sekarang tidak. Sekarang kita menggunakan mesin juga. Ada satu menggunakan mesin dia akan masuk dan kumpul buah-buah yang bapak-bapak sudah panen tadi, bawa ke tepi jalan. So yang penting tadi tulisan siapa punya buah itu yang penting dari rekod. Itu yang penting sebab orang yang ambil buah, yang kumpul buahnya nanti dia akan tengok siapa punya dan rekod. Sebab dia masuk dalam sini tidak kita tahu siapa punya buah. Itu yang penting rekod itu. Bila bapak kumpul buah satu tempat, tulis nama berapa tandan. Saudara angkat akan tulisan dari yang direkod. Seluruhnya kita akan rekod di pelepah sawit. Kita foto, tulis di pelepah sawit dan simpan di atas tandan. Ini biasa dilakukan gitu. Ini merumput, meracun rumput. Sekarang kita menggunakan teknologi ini semua, kita menggunakan mesin. Kalau dulu kita pakai pump, capek, lambat. Sekarang kita menggunakan mesin. Disangka kita menggunakan ini sekarang. Tidak yang konvensional kita gunakan. Seterusnya memupuk bersama. Kalau dulu kita memupuk berapa yang kita tetapkan bersatu-satu pohon, tapi kalau dia punya break tabung. Sekarang kita menggunakan mesin. Ada yang menggunakan mesin yang ada hose-nya, yang ada ini. Ada juga yang menggunakan mesin yang langsung sembuh sebelah-sebelah itu. So kita tengok kawasan. Kalau kawasan yang bukit ataupun kawasan yang ini lebih sesuai. Kalau yang rata, kawasan yang rata, kita gunakan yang langsung sembuh kiri kanan. Kalau
cepat. So memupuk juga kita menggunakan mesin di sana, tidak perlu kita tabur. Oke. Nah, ini tugas-tugas para ibu-ibu dari yang mengumpul biji yang jatuh daripada tanam yang kita panen. Ini harus dikumpul. Semua ini harus dikumpul. Okay. Ini 3 pekerjaan utama tadi yang kita sebut, juga kadar upah mengikut jenis pekerjaan. Di sini upah adalah mengikut kadar upah kerja secara borong. Sebab di sana kita memang mengutamakan kerja borong. Okay. Tapi kadar kerja borong yang kita buat di sini adalah sesuai dengan gaji 1 hari ataupun 1 bulan yang kita tetapkan oleh pemerintah Sarawak, yaitu 1.500. Tidak boleh kurang daripada itu. Okay. Jadi kalau kita tengok pemanen buah, harganya tidak sama. Harga panen mengikut tahun sawit, mengikut umur sawit, seterusnya mengikut tan, upah mengikut tan. Okay. Kalau bisa kata 1 tahun sawit, harganya RM58 1 metrik tan yang kita panen. Umurnya 1 tahun. 1 tahun ini adalah tahun pertama menuai, bukan tahun tanam. Tahun tanam itu belum ada buah yang 1 tahun. Tahun pertama kita tahun berbuah, tahun pertama harvesting. So harganya RM58 1 metrik tan. Ini sesuai dengan gaji basic ataupun gaji asas yang ditetapkan oleh kerajaan untuk kerja-kerja ini. Kita sudah buat kajian dan buah harganya ini 1 tan. So berapa yang terdapat ataupun yang kita kumpul, kita akan basisnya daripada 1.500 saja. Basis kerja di bulan. Okay. So ini harga RM58, lebih kurang dalam 195.000 1 metrik tan. Dan ada insentif juga. Ada insentif ya. Kalau bagi tahun pertama yang tadi yang RM58, selepas kamu mendapat 20 metrik tan 1 bulan, selepas mendapat 20 metrik tan, Anda akan dibayar lebihan sebanyak RM20 tambahan kepada RM58 tadi. Selepas mencapai 20 metrik tan, 21 metrik tan sebulan, 21 tan itu dikira ada tambahan RM20 1 metrik tan. Jadi harga tan itu nanti semuanya jadi tambah 20 jadi RM78, kalau tambah RM20. Oke. 58 macam itu ya. Kalau mencapai target yang kita dapat dalam 1 bulan. Harganya tidak sama juga. Kalau yang umur yang 2 tahun ataupun tahun kedua, harganya terus sebab sudah agak mudah kita mendapatkan buah sudah banyak. Kalau yang pertama tadi kita mencari buah ke sana sini, itu mahal sedikit. Kita yang susah itu kita bagi mahal sedikit, yang mudah kita ikut. Tapi asasnya adalah 1.500 asasnya sebulan. Okay. Sama juga sudah mencapai tan yang ini selepas 25 metrik tan kita akan menambah bayaran sebanyak RM20 metrik tan. Harga bayaran sama, tapi metrik tan sasaran itu tidak sama. Takut nanti sampai di sana, tapi dijanji sekian harga, tapi di sini sekian harga. Bapak-bapak harus ingat sawit itu umurnya berapa di sana. Kalau kita tahu umurnya sekian, sekian harga. Umurnya sekian ini harga. Gitu. Tanya manajer.
jumpa dengan manajer di ladang. Kalau di sana berapa harga? Supaya kita paham. Terus seterusnya kerja-kerja meracun ataupun melupai meracun rumput, dia mengikut kadar hektar 1 hingga 7 tahun, harganya 58 ringgit 1 hektar. Yang 8 hingga 25 tahun ada 47 ringgit 1 hektar. Ini menebas manual. Yang gunakan spray 1 hingga 7 tahun harga ada 38 ringgit 1 hektar. 6 hingga 25 tahun harga ada 32 ringgit. Sebab apa? Kurang. Makin tinggi pokok, makin kurang rumput di bawah. So dia harga ini adalah rumput umum dan keadaan yang ada. Sama juga dengan spray bulatan. Spray bulatan dikira pokok. Ini tadi dia kira hektar. Kalau spray bulatan dia akan kira pokok dalam blok, dalam satu-satu pasang. Memupuk ini pun mengira pokok. Walaupun menggunakan mesin, kita dibayar beberapa sen satu pokok mengikut kadar baja ataupun pupuk yang digunakan. Banyak mahal sikit, kalau kurang baja ada murah sikit. Kita ikut dia punya kuantiti yang kita gunakan. Yang diperlukan oleh pokok itu mengikut tahun dan mengikut umur. Ini apa yang Anda perlu tahu selain daripada itu tadi. Satu, dengan adanya gaji. Gaji kita ada 2 jenis bayaran gaji ya. Satu gaji harian, satu lagi untuk gaji borongan. Kalau gaji harian, kalau Anda disuruh buat gaji harian, Anda akan dibayar 57 ringgit 69 sen satu hari. Ini seluruh Malaysia pun sama. 57 ringgit 69 sen berasaskan gaji minimal 1.500. Untuk kerja borongan dia mengikut kata-kata yang telah ditetapkan seperti yang kita tengok tadi. Dia mengikut kata yang telah ditetapkan. Dan itu pun sudah sesuai dengan kajian-kajian yang telah dibuat untuk menyesuaikan gaji itu dengan kadar gaji minimal yang telah ditetapkan. Itu sebagai asas. So tarikh pembayaran gaji tidak lewat dari 7 hari bulan seterusnya. Kalau tanggal 8 kita bayar, kita juga akan dikenakan tindakan daripada pemerintah. Tidak boleh lebih daripada tanggal ini. Ini yang tanggal akhir. Gaji minimal ataupun asas gaji borongan tadi semuanya 1.500 sebulan. 1.500 kita memang berdasarkan basis itu, asasnya itu 1.500. So ini contoh gajian yang telah pekerja-pekerja kita terima. Untuk pekerja, setiap pekerja kita akan sediakan slip gaji dia. Kita sediakan slip gaji. Jadi di sini nanti bapak-bapak harus bandingkan berapa yang bapak sudah dapat, yang rekod bapak sepanjang 1 bulan itu, bandingkan dengan rekod-rekod di sini, sama ada sesuai atau tidak. Kalau tidak sesuai, tanya dengan pihak ladang, jumpa manajer ataupun jumpa orang yang jaga itu, yang supervisor itu, kenapa saya punya rekod tidak sama dengan yang rekod dalam sini. Bincang dengan dia, kalau tidak sesuai mungkin bulan seterusnya akan diganti, dibayar. Harus ada rekod. Nah, ini gaji mereka, yang mereka yang sudah bekerja di sana. Kita tengok dan
Tidak ada yang dapat gaji 1.500, gaji 1.500 juga yang santai-santai, yang apa namanya itu BMI juga malas gaji itu. Tidak ada yang dapat gaji yang 1.500, semuanya lebih, termasuk yang perempuan pun dia dapat 2.000 lebih sebulan. So kalau dapat 1.500 itu memang orang itu tidak betul-betul kerja. So ini antara fasilitas yang disediakan oleh Sakra. Tidak semua tempat macam ini ya, semua tempat. Tapi apa yang saya sebutkan di sini, kita menyediakan semua keperluan asas. Semua keperluan asas itu harus ada rumah, harus ada listrik, harus ada bukan air bersih di semua penempatan. Mungkin di satu-satu tempat, kalau kawasan itu masih baru, kita masih ada menggunakan rumah yang sementara, yang temporary. Tapi keperluan asas harus ada semua. Jadi ini perumahan yang sudah ada sekarang, listrik ya harus ada. Ini yang temporary. Temporary harus juga ada listriknya. Nanti yang listrik ya harus ada. Mesti kawasan itu ada sumber bekalan listrik. Di belakang rumah ini kita harus sediakan tong dan pump air untuk kegunaan pekerja. Ini bagi kawasan yang kita belum ada tapak untuk membina rumah yang tetap. Biasanya kita gunakan kalau kita buka satu kawasan, dia akan memakan masa, biasakan memerlukan rumah. Kita mohon daripada orang kampung, kita mohon lewat pemerintah, sudah ada kelulusan, kita bayar tanah orang-orang itu, orang yang pemilik tanah, baru kita bisa buat rumah yang tetap, rumah simen, rumah permanen bereng. So, sementara itu ada tempat yang kita gunakan kawasan rumah sementara. Takut nanti kalau bapak-bapak ke sana, kenapa dalam slide itu semua rumah batu? Kenapa saya punya kena rumah macam ini? Takut ada persoalan yang timbul. Tapi ini juga akan dibuat rumah yang kekal, rumah simen semua. Ini harus ada juga di setiap estate. Walaupun kawasan itu perumahan dia masih perumahan sementara, kita harus ada surau, harus ada rumah ibadat orang Kristen, juga transportasi untuk bekerja ke ladang. Ini harus ada. Ini semua asas. Kalau untuk rumah ataupun perumahan yang sementara tadi, kita akan sediakan satu bilik khas untuk tujuan surau dan untuk tujuan yang bisnis. Tapi kalau sudah tetap kawasan itu kita sudah dapat daripada kerajaan, sudah dapat lulus daripada pemerintah, kita akan buat sesuai dengan reka bentuk yang dilulus oleh pemerintah, mengikut bilangan pekerja yang ada. Akan kita buat surau besar-besar. Kalau bilangan pekerja tidak ramai, sama juga dengan ini harus ikut keperluan estate masing-masing. So, transportasi untuk kita kerja biasanya kita gunakan lori. Ini biasa digunakan untuk bekerja pergi ke pekan, hari Jumat, semayang, semayang Jumat, ini ke pekan saja. Tapi yang untuk masuk ke ladang biasanya kita gunakan lori. Lori yang kita hantar khas untuk hantar pekerja, kita sediakan lori. So di setiap ladang juga kita ada dewan dan juga ada padang sepak bola untuk kemudahan rekreasi pekerja.
boleh main bila-bila masa, boleh masuk dewan bila-bila masa. Kalau tidak bekerja, tapi kebanyakan padang-padang kami di sana jarang ada orang yang pijak, sebab PMI datang biasanya cari buah, so tidak ada orang yang main di sini. Sama juga dengan kita punya dewan staff saja yang main dalam sana. PMI mana ada orang main, sudah petang-petang dan capek, kadang-kadang dia buat hiburan santai-santai di bilik masing-masing. Tidak ada yang turun sini, jarang kita tengok PMI yang turun sini. Masuk sini pun jarang. Next. So ini peralatan dalam rumah saja. Satu bilik itu harus ada satu orang PMI harus ada masing-masing, ada katil ya, ranjang ya, ada kasur masing-masing. Ini juga, ini pun ada, tapi dalam kadang ini sudah potong sesuai dengan kehendak sendiri lagi. Kalau dia rasa saya ini tinggi sedikit, dia potong. Ada yang tidak gunakan, digunakan tilam saja, kasur saja. Tapi barang keperluan asas harus ada dalam bilik keperluan asas. Satu bilik ataupun satu pintu rumah biasanya ada 2 bilik. Satu bilik 2 orang. So, ini dalam satu bilik 2 orang. Satu pintu 4 orang. Setiap set sama. Next. Dalam satu pintu tadi harus ada meja makan juga. Ini harus disediakan. Ini keperluan asas. Meja makan, kipas harus ada. So ini semua kita sediakan. Ini tidak, ini dengan yang kita pikir yang ini sakral disediakan. Ini tidak. Ini PMI sendiri harus yang beli. Ya. Keperluan asas ini kita sediakan, meja kita sediakan. Ini mereka sendiri sediakan, ini mereka sendiri sediakan. Sudah dapat duit, sudah kumpul duit, dia beli ini, beli es ini. Apa tujuannya? Supaya dia tidak selalu ke bandar, buang masa pergi ke bandar, beli sayur, beli ikan, beli daging. Jadi dia beli sekali, 1 minggu ataupun 2 minggu. Ini tempat dia simpan. Itu tujuannya. So, mereka yang beli ini untuk tujuan penyimpanan supaya dia tidak sering ke bandar. Sama juga yang ini, ada juga yang mau santai-santai, petang-petang mau karaoke kan, hari Minggu, hari Ahad itu ya tidak kerja. Kalau di Serian dia buat di luar, cantik betul. Ada stage lagi dia buat di atas rumah-rumah tempat dia orang berkaraoke, berhibur, menghilangkan capek dah. So ini yang wifi sendiri punya, bukan sakral bagi. Ini pun sendiri punya, bukan sakral bagi. Next. Ini sakral sediakan. Mana yang keperluan asas kita sediakan. Dalam satu pintu kongsi 4 orang, kita sediakan kompor gas, tabung gas ya, periuk nasi dan kita sediakan, kuali ya, tersedia ketel di cerai ini juga 3 getah dalam rumah kita akan sediakan. Ini kongsi 4 orang gunakan dalam satu pintu tadi. Lagi next. Ini yang 4 orang dalam satu bilik itu semua ada ini. Semua kita akan bagi. Beras, kita bagi minyak masak untuk setiap seorang. Ini kita bagi sekali saja. Masa ketibaan. Kita tidak bagi tiap-tiap bulan. Kita akan bagi sekali saja. Tidak dapat tiap-tiap bulan. Sudah ada gaji beli sendiri. Tapi ini semua gratis. Tidak dipotong daripada gaji. Sama dengan periuk, pinggan, mantali semua gratis. Minyak, mie segera kita bagi, telur, gula, garam,
sebelum berasa kopi, bawang putih, bawang besar, spatula ataupun sudip ya. Sebelum makan garpu, pinggan, mangkuk ini semua kita beli, tilam kita beli, bantal kita bagi, selimut pun kita bagi, bandi ataupun ember kita sediakan, gayung mandi pun kita bagikan setiap orang satu. So jadi barang ini semua ada dalam untuk setiap individu ada ini. Misal kata beras, kalau kita bagi sera 5 kilo ataupun 10 kilo, takkan dalam sebulan kita boleh habis 10 kilo biasa. So kalau dalam 4 orang dalam rumah ini dia sudah ada 40 kilo beras untuk 1 bulan gitu. So barang ini semua ada untuk tempoh 1 bulan sebelum kita ada duit, sebelum kita ada gaji. Selepas kita ada gaji kita beli sendiri. Gitu. Yang ini alat perlindungan diri ini disediakan di ladang, di office ataupun di kantor-kantor ladang. Kalau rusak minta baru. Ini semua ada disediakan. Ini topi keselamatan, kacamata pengaman ini semua ini ada disediakan. Oke, next. Imbuhan ataupun ganjaran untuk pekerjaan. Untuk pekerjaan, satu daripadanya adalah upah yang kita dapat tiap-tiap bulan, gaji kita. Itu adalah satu manfaat bekerja yang kita nikmati. Salah satu daripadanya ya upah ataupun gaji. Yang kedua ya, di Sakra kita juga ada elam kehadiran. Itu sebabnya kita suruh semua pekerja turun tiap-tiap pagi untuk morning master. Sebab dia ada elam. Ada elam morning master. Kalau kehadiran ini ada. Kalau kita tidak turun tidak ada. Kalau kurang 26 hari tidak ada. Tidak dibayar. Itu kita galakkan supaya turun sampai 26 hari. Banyak kemudahan yang ataupun tambahan insentif yang kita dapat. Ini masa kita kerja. Dalam kehadiran lepas itu insentif berasaskan productivity seperti yang saya sebut tadi. Kita ada target, sudah capai target, kita ada tambahan insentif yang 20 ringgit tadi. So harga satu kerja itu sudah lebih daripada harga asal. Sebab dia ada nilai insentif. Ini insentif berasaskan productivity. So yang hadiah permanen terbaik ini kita sediakan 1 estate, 1 sudah sebulan. Siapa yang paling tinggi, paling banyak yang punya buah, kita bagi hadiah ini permanen terbaik. So di sini kita akan bagi barang asas tadi. Jadi siapa dapat hadiah permanen terbaik ini, banyaklah barang dia tidak perlu beli untuk bulan itu. Dia sudah dapat beras, dia dapat minyak, dia dapat garam, gula. So ini kita harus berburu untuk mendapatkan ini insentif ini. So yang ini transportasi pulang selepas bekerja 2 tahun. Kalau kontrak tamat, kita akan sediakan transportasi untuk keluar daripada Malaysia sampai Indonesia sehingga Pontianak. Ini sudah termasuk dalam akta yang kita praktis ataupun amalkan selama ini. Sebab kita kerajaan membenarkan kita membiayai sehingga ke Pontianak. Selepas itu bapak-bapak sendiri biaya sendiri untuk pergi ke mana-mana yang kampung masing-masing. So dari Kucing sampai Pontianak ataupun dari estate sampai Pontianak kita yang uruskan, kita yang bayar. Selepas Pontianak PPN sendiri yang bayar. Mungkin kita pergi ke Jawa, mungkin kita pergi ke Sulawesi, kita pergi ke Lombok, itu kita pulang mengikut kampung ataupun tempat masing-masing. Satu lagi adalah ganjaran taman kontrak.
Ganjaran dapat kontrak ini akan kita sebut sebagai gratuity. Ini dibayar kepada mereka yang menyambung kontrak. Kalau kontrak kita habis, kita perlu sambung ataupun kita mau sambung, kita akan dibayar gratuity. Tapi kalau kita tidak sambung, kita tidak dibayar. Kita akan uruskan kepulangannya sampai ke Putih tadi. Mana yang sambung kontrak akan mendapat ganjaran, mendapat gratuity. So gratuity ini kadarnya kita tetapkan mengikut gaji yang telah tuan-tuan dapat sepanjang tempoh 2 tahun kontrak tadi. Kita bagi 1 bulan gaji. Tempoh kontrak tadi 2 tahun, 24 bulan. Kita akan kumpul 24 bulan itu berapa, dan kita akan bagi 1 bulan kadar. Itu kita akan bayar sebagai gratuity. Di mana nanti kalau bapak habis kontrak mau pulang dulu ke kampung, pulang dulu jumpa family, jumpa keluarga, balik kita akan bayar gratuity. Jadi ada belanja selepas kita balik daripada kampung. Oke. Bagi yang tidak pulang kampung, kita langsung bayar daripada gratuity. Yang tidak perlu balik cuti, kita langsung bayar. Bagi yang pulang kampung itu kita harus tunggu dia balik dulu, takut dia tidak balik. Oke. Ini adalah imbuhan